Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Kaiser Arkani, Arkan Times or torfóttu aijja Mer 29 tarík 2017, cómbaror hóbor. Aijjar hóbor óilde, Bútidongor Búzaikongor máde Rohingya musolman ókkolore militeri ókkole raite dine zulum gorér buli hoiyóre farillaiye zahir gorér. Mer 28 tarikor din Rohingyar miyala fuain ókkolore baáre niyalaiyóre héntun tin zon Rohingyar miyala fuaindóre rep goijjé buli hoiyóre hoór. Yar baade Rohingyar beçiyaindóre górottun niyalai félaiyóre baade fañs barir dóre beggúnoré maijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Yar baade Rohingyar morotfuain ókkol zedún gereftar goijjé, ítararé torcar goijjé, torcar goríyoré 20 barir dóre maijjé buli hoiyóre hoór. Yar baade zaré zeddúrot lot faiyé, eddúrot máde gúca, lati, sabor ókkol mari mariyóre bezzoti goijjé buli hoiyóre hoór. Yar baade militeri ókkole mosjidot máde nicá faní ókkol hái háiyoré mosjidor Kuranore balúc banaiyóre aró kessú seder feder gorí fári félaiyé buli hoiyóre yó hoór. Goto 27 tarík cónibar din Aikkafor airportor mazé Aikkafottú Rengun zadde tinnúa Aikkafor maiyafuaré nokoli lal kard foonor zoriya Aikkafor airportor imigrecone dóri félaiyé. Maiyafua tinnúa óiye dé Rihana Begom, bafor nam Abdus Salam, 18 bosór boyos, Aikkafor Sakkifarar. Maki Meko Rizuan, bafor nam Mongla ko Abdus Salam, 18 bosór boyos, Aikkafor Sakkifarar. Ar uggúa óiye dé Maco Ying ko Nunnahar, bafor nam Mong Sing ko Amituson, Aikkafor Debaingor. Ítararé imigrecone lal kard ín hontú faiyón hoiyóre sáik goijjé dé ottór mazé Rihana Begom íbaye hoiyé dé, hóde añáre Sakkifarar uggúa Ayub híbaye 25 lak thiañ háiyoré lal kard yían banai diyé dé en hoiyé. Rizuan hoódde maiyafua íbaye añáre Cokfuror uggúa aññí nam nozaní manúic íbaye añáre banai diyé en hoiyóre hoiyé. Nunnahar hoódde íbaye Sakkifarar Kurban Ali hoódde íbaye añáttu 21 lak thiañ háiyoré banai diyé en hoiyóre hoiyé. Héndilla héndilla ítararé sáik gorónor fore ítararé fulicor átor mazé gosái diyóre, ítararé ehón nokoli hagos fotro banade fúmma íba loiyóre kes kúliyóre kes babar buliyóre yó hoiyé. Kintu e nokoli lal kard ziín banaiyé, híin imigrecone banai nodilé honó nofa. Toi thiañ híin ódode imigrecone háiyoré, imigrecone hoói fare, haré haré nokoli lal kard neelai diyé dé híin. Toi hítara abar ódode manúic híinoré solafira goríbar cómot mazé dóri dóriyoré gunári lor, ziyól der, héndilla ham ókkol Bormar gobormente yar age yó bicí goijjé dé asé. Toi híin aij foijjonto thiañ hái háiyoré héndilla ham ókkol híin aij foijjonto zari raikké dé yíanoré dahá. Rasidongor Zófarang hoóde ekkán fara, fara yíanor Moloi Jubair, Faáli fara hoódde yíanor Háfes Bocírulla, hítara dunízonoré militeri edde fulice dóitto aiccé, dóitto aiccé dé ottór mazé tará dunízonoré loon nofa, loon nofai baade Háfes Bocírullare górottú, ítara góror dhakór uggúa manúic Anuwar, bafor nam Fóiz Ahmod, 45 bosór, híbaré neeli aiyér dé deikké dé étolla. Tui añáráre dekíyoré Háfes Bocírullare góttu duñrai diyódde en hoóiyoré, hora mariyoré, maiddór gorí, 50,000 thiañ gunári loiyé. Yá baade íbaré eri di félaiyé buli hoóiyoré zana giyé. Nilam Bahaçattú aáiyoré Zófarangor mazé biyá goríyoré táikke dé Bocír, zibáre Lalu hoilé siné, bafor nam Bokcú, híbaré hóram manúic loiyóre taalluk goré buli hoóiyoré 4 lak thiañ gunári loiyé. Yá baade Zófarangor Mastor Ismail, bafor nam Sultan, 55 bosór boyos, híbaré yó dóri loi giyói. Íbaré súraibolla farattú duwá dhoóñr manúic giyé, uggúar nam óiye dé Ezar, bafor nam Zomiruddin, 40 bosór, ar uggúa óiye dé Abul Alom. Tará dunízon zaiyóre súraibolla zettór mazé giyé, Ezar hoódde manúic íbaré Mastor Ismailoré dóri ainné dé fulic íte, hítar beçir uzu saiyé buli hoóiyoré hánnasún becá-becí maiddór goijjé buli hoóiyoré zana giyé. Yá baade Mastor Ismailottúno 3 lak thiañ gunári loiyóre Mastor Ismailoré eri di félaiyé buli hoói zana giyé. Ezaroré maijjé, beçir uzu saiyós ká hoiyóre maijjé dé yíanor buijjá óiye dé, buzíre ká thiañ diyós, añáre ká thiañ nódós, héng hoóiyoré maijjé dé bóli hoóiyoré. Héndilla gorí gorí Rasidongor mazé Ruáingga ókkolóre militeri ar fulic ókkolé bena kosúr gunári ókkol loi loiyóre becá-becí zulúm gorér bóli hoóiyoré, duk der bóli hoóiyoré faijja ókkolé hóbor hoiyé. Busidongor uttore ziyán niki Fetarfara buli hoó, híyanor mazé nage uggúa tabbé mari félail. É tabbé íbaré mari félaiyé dé híyanor mazé sáñt diyé buli hoiyóre Moloi Ismail, Moloi Ismailor bóinor gór, Moloi Ismailor bonáir gór, e tinnán gór militari ar fulice aiyóre gota hailla 28 taríkor din furai di félaiyé. Tabbé zibáre maijjé, híbaré maribár cómmaze fúañti aró tabbé tinnúa accíl, é tinnúa dáiye gói, hítara tiní zone farar gom gom manúic ziín asé, híinoré lestí di diyóre, militarir áta, fulicor áta zala fura gorábar buli hoiyóre yó Fetarfarar maincé Arkan Timesore hóbor zanaiyé. Busidongor ziyán niki Cáf Bazar buli hoó, yíanor mazé gota hailla 28 taríkor din roibare militari ókkol fucák sára aiyóre ar ítarar fúañti dui tin zon fulicó aiyóre farattú héndilla kurá háñc ókkol ar sóol ókkol héndilla ziín muúnḍakka fa híin dóri dóriyoré loizagói. Ar tará yó kessú zorái zorái hái féle, héntu tará bese yó, tará híin loi códori yó goré. Éçe bútore abar fulic dui tin zon ziín asé, hítara maincór góror bútore bútore yó góle goi, góli góliyoré thiañ foicá, cúna candi ziín fa, kimoti cis ziín fa, híin beggún ítara dhahaiti gorí loizagói buli hoiyóre yó Cáf Bazaror farailla maincé hóbor zanaiyé. Héndilla ítara mazé mazé ebbar loiza diín fúrai zailói, arekbar aiyé, héndilla mazé mazé egoza aiyái táke buli hoiyóre yó farailla maincé Arkan Timesore hóbor zanaiyé. Busidongor Púkoncong hoódde yíanor Moloi Hásanore goto 25 taríkor mazé hóram maincólloi taalluk goré buli hoiyóre dóri félai baade aró héndilla hóram maincólloi taalluk goré dé manúic ókkolor lestí asé, lestí añáráre der, héng hoiyóre farar mazé militari ar fulic ókkol góli góli manúic ókkolóre becá becí zala fura gorér, manúic ókkolóre duñrar, én hoiyóre farailla maincé Arkan Timesore hóbor zanaiyé. Héndilla ruzar mazé manúic ókkole háiloi nofarér, bicí ocántir mazé asé buli hoiyóre.